Adeh a, chulai camp a, lupna chunga ka um hi. Gal jou a lupna chunga ka um masa te. Jongle, ka lung aneo poi. Pathen a ka kiman jeh in Pathen in nikho khat teng le, anei sanga tamjo a mi nei tabang kinei jou hih jongle, pon ve hen lang, kivonna ding hijongle, aseng lou a, amel a, amel a kikoi ahi. Chomkhat ibu ahile, si hih jongle, mi kidoh ahilou le, kipei mang ngai ta chu hinkho na kimang ahi. Tunin Lhahphai Inpi nu in, pon ve hoitah khat eipe kit. Alungthim a Pathen in thu asei hinte tin kagel. Vesin an tile, mi lah a ding doh jing hi jin, pon ve hoi hi akingaicha mama jing in. Tua ka kia mi ka loinu Delhi a, na ka toh khompi nu thei. Phatna umin, testimony share tia hile. Mi jana a, Pathen vahchoina la chu ahile, ana kisa jingin hinla houlim tiu ahi, ihina behseh jong hi pon them jong akithem poi, hijeh hin mi lah a houlim hi kabol behseh lou ahi. Hijongle lamkai ho in deisahna jal a, program a hin min chonsah u le kahung nildoh ahin. Kasei khel, kasei vah um a hijongle Pathen minin ana kingaidam ute ti chu amasapen a kahin seidoh nom ahin. Kei hi atamjo in Lamka lang ho dan in nagel jiuvin a, kachena jousea Lamka lang ho dan a eigel jiuvin chulai mun a jong hin, Lamka lang a pat a chulang hi tia nung ham tiu eidong jiuvin. Lamka lang hin kaum khapon, neokhat introduction kahin kibol nom in a, amasapen a. Kei hi Tuichin, Tuichin chu, Saikul Subdivision in hung hi in. Lampi khu hile Ukhrul lotna khu kiche a, Yengapopi a pat a khu, kikaltou ahi in. Vangset umtah ti ding ham in, May date 28 ni a chun Phaimol a hin Tuichin a hin Chikhu teni chun akihal lha tan. Khosung a vang chun, kaneo a pat a hi kum 3 kahi a pat a vang hi phai sunga hi kahung chen u ahitan, kapa service jeh a chun. 2006 a konin, Game Village a hin kaum uvin. Gal masang chan a chu Game Village a hin kana um u ahin. Ahile gal ahung um tan, hiche masang a chun ga hung lah kit leng. Kei hi matah a tile VBS ana kibol in keiho Langol Game Village a khu, Langol a kakikhop jiu hin jong tho a. Chulai hin Evangelist Helen ho thuseina ahi, chapang cha kanei a kana pengthah ahitan. Kaneo a kona lasah hi, kaneo a kum 2 kahi uva pat a hin, houin a la nana sa tai tiuvin, lasah lampang a kasei ding chun. Ithanopna jong ahin, hitichun ana kichal touvin. Lekha sim akihi jeh chun dei bangin mi lah in jong kimangcha thei poi. Chulai khosunga dinga gati dinga Sir Mangneo natiu. Amaho toh hin 2012 ham 13 ham khat a hi Pathen thilpeh kiti, la kitetna hi kana jao ahi. Chua kona hi la kitetna kahung jao a kona hi, la langa hi phatah a kahung kimancha ahi. 2015 chun album khat kana sem uvin group a hin. 2017 a pat a hi ken, album langa volume 1 kana boldoh ahi. Volume 1, 2, 3 chan kabol doh in, gal masang chan chun, la hi volume 4 a ding kakigon ahin. La ho jouse abon in record kabol chai in, video ho vang chu kitho man poi, gal ahile hitin aki pending in aum dan in. Ahile, ga um lah kit leng. Gal ahung um ni a chu, chi date 2 ni jan a chu, keiho Game Village hi akipatna pen a meilhei hin bul u ahi. Keiho group kanei uvin. Group a chu, Zone 4 lang khu attack hung tai kiti. Ahile, kasim, kasim, kasim u. Kasim uvin hile, pung 9, jan pung 9 lah hin net ahin tha kit u. Net ahin tha jeh uva chu, net ahin tha u le, keiho umna lam chu hung nai, hung nai jeh jeh ta chu peng jing uvin. Meilhei ho chu group group ma che uva, vana palang hoi vet na hile houin ho ahin hal u kimu in. Chua jong chu gel a hile, achu ding a kigel behseh. Keiho hi pasal hom te kahiuvin. Ka u nu jong ajinei in pa, atah le ka nu neo ahilou, ka nu neo ka pi te ho jong ka um uvin. Pasal hi neocha khat, kum 3 ho bep ahi nalai in. Adang chu ka pa teni chu amani service a, duty a potdoh lhon in chun nilhah keu keu chun. Numei ngan ka u in kicha tah in, jan kho a kei a hita chu kana um u ahi. Jingkah lang a hi pung 5 lah a hi, CRPF a ko mi akitol tol le ti phat vai keu hi. Keiho jong hi ka in umnau bana chu ka lhaidoh uva, thum phat phat le kihung che kit nante tia ko, ka hung lhaidoh u ahi. Tujan gei kinung phat tapoi. Date 3 nia kona ka um u chu 4, 5, 6, 7, 8 nia hi, kei toh ka u nu hi, chulanga in a kiche a jong e, relief a, kipotdoh jong le relief camp a kium ding ahi in. Neh ding ahilou le, ima jouse chu hung hahsa ding ahi tan, hijeh a chu natong dinga kana mo che u ahi in. Ijeh inem itile service jong chu sei thei hitapoi. Chua ka kilhah nau jong chu story khat hi kit in na. Ka nu jong hi mi veise tah ahi in. Chulai mun a chun alou ni, alou kichai in. Alou kichai phat ama jong hi, Mojeng joma ko hita ko uma, ana thi dih chan ahi in. Hichan in ti, hichan chu kana toh uvin. Ahile, chulai mun ka um uva chun, kana sei tah in, nikhat ni jong chun. Attack ni hung hung jing ahi in. Camp ka um sung uva chun. CRPF ho jong chun. Kahin, kanan jou lou uva le kahin sol lut diu ahi ati jing u. Chua chu, Hiam, amaho chun, kalungmon na diu thu sei jong le, kamun jou lou lai diu tah vai tah chu eisei ding kit u hile. Keiho chu, hiam kinepna neilou in ka um uvin, asun jan a chu taona ni kimang jing ahi. Chuni kho a, ka taona chu, chulai kona, Pathen lai kona nei huhdoh ahile. Na lenggam machana dinga, tua ka bol ham sanga, hoijo le hatjo a, ka kipe ding ahi ti chu kana taona ahi. Hiche masanga chun ga hung lah kit leng. Graduate kahin chai jou ahin, master ka bol in, camp, program, shooting ho kitoh le program hin, ol ol in ka kalsong jin, ahinla, ka dei bangin, kana kalsong jou ji poi. Ahile, master ka bol lai tah ahin, DM a ko ka bol ahi. Ahile, chulai a hi camp a ka um lai tah ahin, phone hung in, camp a dinga hi, camp chung phat dinga hi ahin sei ka. Kei hin program ka la jouse ka inkote koma ka doh cheh cheh ahi. Ada ding jong chu ahi pon hijongle. Ka sei cheh ahi. Ka sei in ahile ka pa hin, tua camp jong chu, sona pat a hin sei cheh uva nei khat tu hin sut kitoh kitu jeh a na che tu in. Adang ho camp ho a na che cheh ahile na lekha sim suhboi ding. Ni thum ni li ninga camp na potna ahile hin thei lou ding ahi, eiti peh in. Ama chu ka Pathen natoh ding chu ajah ta hi poi. Ahinla, hiti chun eisei peh in. Chua chu ka lung hi ahi ti ham. Pathen vahchoi la sa chu kitam nante hijongle, concert la a sah sanga camp ho a hi isah ahile, Pathen thu, lhagao mangthai ho, huhhinga aum ding pa chu kei hin ka gel thupi pen chu ahi in. Chi ahi jeh chun camp ho a kiman ding hi ka tha anom in. Hinla, ka lekha sim jeh chun, ti ham, eidal tan in ahung pang thei kit un ahile. Kei hin, jeh a chu, lekha sim hi kana ngah a, ka inkote koma hi ka sei a ka ngah a. Hiti hi Pathen thu a, ka jo kham kham a hi Pathen vahchoi la sahna hi hung kipe ahi in. 2020 a pat hin, Pathen lungset in, Malaysia lang foreign gam chan jong in Pathen in eina mapui in, Bangalore lah hoilai lai ham kana che in. Hiti chu Pathen in eimapui dan ahi in. Ahile, 2020 a pat a, hiti chun tang lou in, akah le program ni le thum kisuhtuna jong, ka thei le, ka thei le le jin. Ahivangin, ka chim poi na Pathen thu a kiman hi. Ahile, gal hung um kit tai. Gal hung um le, ka sei ma banga chu neh le chah hung lhahsam ding. Ima jouse la hung kidalha ahin. Ka pu tahtah u jong kihal kit ahin. Ani nia hi, present jong aban le, ani nia chu kihal lha ahin na, permanent jong. Hijeh chun, Delhi a hin kache khahna jong ahipoi Delhi chu. Delhi a hin hinsona thei ding khat ahi ahile, ka pastor visa tan kha ahile, kei hin insung kavet thei ahile tia chu ka u toh hin kakigel a kache u ahi. Chulai a jong chun Delhi a chu kahet khah jong mi aumpoi, hijongle Pathen thu a kana kimanchah jeh chun mi eingailu ding, eilungset ding, eikhoto ding mi tamtah Pathen mi ngan Pathen in eipeh in. Chua jong chun, kalhun a chu ilunggel hahsat toh, natohna ihol toh, hitia chu ki stress jing ahi. Ajan in jing jong um thei ji pon asat toh ahile. Gentheina tampi chu ana kitoh in. Jingkah nilhah tabanga la ngai nu chu. Gal jou a pat a hi lha thum lha li tabang hi la kiti. Ngai jong kangai lou, kalung a jong imacha umlou hin, hitia chu depress kahi. Hijongle, Pathen thu a kana kiman ho chu, ipi ham, CRPF a kataona chu, ging ging ji chu. Ahile, Delhi a kaum sunga jong chun, keiho prayer activity center a kiti, chulai a ko phat um ahile, kakithum tho a kasah ji. Ahivangin dei bangin akikal, Delhi lah a chu kiche thei lou ahi, ipi jeh ham tile natoh chu Saturday jong Sunday jong kitong. Off jong chu akah le, Monday, Tuesday ti ho jong na off kimu ji ahi. Hijeh chun hah kasa mama jingin. Ipi jeh ham tile, ineh a kona Pathen thu a hung kimangcha jong jing ahi. Adehset a 2020 a pat a kum thum val jeng hi, ipi ham, atamjo hi, nikho tamjo hi, Pathen thu a kikalsong ahi jeh chun, ipi ham, ki addict dan ti bang khat na aumin. Ei jong, camp a ijao a hi, hetlou tamtah akihe in. Ilhahsamna a jong, hatdohna, lhagao a jong hitia chu kinei ji ahi, hijeh in nom kasa in. Ahile, Delhi a chu mong mong chu la um thei talou ahi jeh chun. Langa hung doh ding la kasei ngam poi. Ahile Pathen in na ahin toh ahin tin, chulanga hung dohna ding hi program ahung um thei. Saisijang, adehset a Saisijang a hi chulai camp a dinga ahin seu ahi. November, February, tukum February a chu. Chua chu Good Friday to Easter Sunday a dinga ahin sei uvin ahile. Adang a jong chu ahin sei jiuvin hijongle. Camp program hi gal kipat jou a kona ahin sei chu aum mo nalai. Chua hi camp program jeh a ka lekha sim jong kida a, Pathen thu a kihi banga, ipi ham kikilhan doh ahi in hijeh chun no kati thei poi chulai chun. Ka inkote koma, chua chu kahung doh uvin, tujan gei hi ka um dan hitan ka inkote kagenthei behseh uvin. Ithi jongle thi khom ma tin tia hi, tua hi ka um dan hitai. Kangpokpi ka umna uva jong khu, Kipgen veng a ka um ahi in, T P A office a ka um ahi in, in bahar a ka um ahi in. Hitia chu khosa mai mai kahiuvin. Adeh a, chulai camp a, lupna chunga ka um ahi. Gal jou a lupna chunga ka um masat e. Hijongle, kalung aneo poi. Pathen a kakiman jeh in Pathen in nikho khat teng le, kanei sanga tamjo a kakinepna ahi. Masanga chu ipot a, Saisijang a kache ding a jong chu. Pon ve ve ta. Hijongle, mi koma ihahsatna thu ho sei le le kahi poi. Pathen in nangho lungthim a jong thu hin sei ding tin. Chulai mun a jong, camp program a ding in nahin kou, nahin min phah kit uvin ahile. Nangho chunga kipa thu sangtah in kaphong in ahile. Thil dang ibol kona jongle, kiphitdohna chu kigel doh le le. Phatchomna ding tiang le, Delhi a koma jong chu natoh khat khat Pathen in eipeh. Hijongle, chuchu, natong jongle kalung in satisfied lou ahi. Hijeh a tile, Pathen thu a kiman a tui pa hi kahi. Pathen a kiphitdoh pa hi. Pathen kataona ogin chu amangcha in chua kona hi, kei hi ipi ham, kaum thei lou hin Delhi a jong chu. Hijeh chun, chulanga hi kahung ahile, camp ho ahi, chutah le program neo neo a hung kikalsong in ahile. Ya, masanga hinkho kana man tabang in, kalungthim ahiloule kalhagao hi Akipah in alungmong in. Pathen kathangvah ahi e. Amasa a chu mi nei tabang kinei jou hijongle, pon ve hen lang, kivonna ding hijongle, aseng lou a, amera mera kikoi ahi. Chomkhat ibu ahile, si hijongle, mi kidoh ahiloule, kipei bang ngai ta chu hinkho na kimang ahi. Tuni nilhah phai in pinu in, pon ve hoi tah khat eipeh kit. Alungthim a Pathen in thu asei hinte katin kagel. President tile, mi lah a ding doh jing kihi jin, pon ve hoi hi akingaicha mama jingin. Tua kakia mi kaloinu Delhi a, na katoh khompi nu thei. Hijongle, kahahsatna ahiloule, nei khutup in tia kasei jong ahipoi. Gal jeh a kagentheina pa chu, piang nangho koma kahin sei ahin ka, gal jong kichai nailou ahi jin. Lunggel kipiang tia ahile, ithu ahile, inam mipite toh thukhom ding, ithi ahijongle, nai kithi dan tante tia kakigel. Mi ihahsat laitah a, genthei jeh a kakipot hijongle, chulanga ka-u chu kalung oi thei poi. Hah kasah in. Chulanga jong hung doh a volunteer ho ahiloule, bunker jouse a ka visit na. Ati kho theng le, imacha chu kibol thei hijongle. Keiho hi kalungin tamtah kagel jin hinla. Numei sita kihi jin imacha kitongdoh thei ji poi. Kahinkho a Bible chang kachepi chu. Nalampi, amasa tah lama gam le achomkhat ahol masa uvin, chuteng chu, chuteng hi chan chu nakipe be ding ahi. Hiche Bible chang hin tuni chan geiya eipui ahi. Pathen lungdei lama kakiman a, Pathen kipana lama hinkho kaman a ahile, Pathen in thil dang jouse, leiset hi chomcha bou ahi. Ahin sot pen jong kum 78 ahi. Hiche sunga hi itonsot mun diu semtoh dinga Pathen in hinkho chomcha eipeh sung uva hi, leiset hoina ahiloule, leiset chihna thepna ho chu imacha ahipoi. Pathen lunglam katoh ding pa bou chu kagel khoh in, kagel thupi in. Hijeh chun kanute koma kasei in. Nangni in, inge, phai sunga chu kamit doh nadiuva, lekha kasim doh nadiuva, mi nung kaphah nadiuva, service kamu nadiuva, neisot ahi. Hijongle, nangni lung kasuhna sanga Pathen lung kasuhna ding hi ken thupi kasa joi kati. Ijeh inem itile, chulai tah a chu program chu program hi jing ahi. Program inei pet chu Pathen in eiman nom pet ahi kati, kati nom in na. Ijeh inem itile, mi nasa tamtah um ahi, hijongle platform amu lou ahile, itobang thim henlang, bol thei jongle, Pathen in, ipi ham, chance apeh lou ti dan tabang kakigel in. Min eingaichat pet chu Pathen in eiman nom pet ahi ti hi kakigel in. Ijeh inem itile, lasa jong hi ipi ham, koima chun ateh geiya la asa poi na. Aphat um soh kei, kum khat kum ni kahe poi. Pathen in aman nom phat chu phat chomcha bou ahi. Chusunga hi Pathen a dinga available kahi lou a, ahile Pathen midang khat aman kit ahi na. Chuphat le chun nikho khat teng le kei chunga chu gotna jong chu thei ahi na. Chuchu kakihet in. Pathen in kaneo a kona talent eipeh. Mi tabanga chu ipi ham, athim le lim jong kahi poi. Hijongle, kabol thei kham kham ka inkote in jong. Pathen natong la ium pouvin nang hi, Pathen na itoh khom nau ahi e ti kapa in asei jin. Amahon jong full support eipeh u ahi e. Nu le pa chun Pathen eipeh in. Thase thei jong kahi poi. Kakipah mama jing in tuni nilhah phat na, adehset na, campers ho koma kasei jong chu. Nisa kiti hi ahiloule, ipi ham, khamna thei kiti hi mi dai chavei a pang na. Tonsot gam ilhun louna diuva Satan mansah ahi ti hi. Sah ben geldoh kit u hitin. Eiho jeh a insung akikhel a. Eiho jeh a iji lungmonna, chate kipana, kinepna hithei cheh dingin Pathen in phatthei eiboh tauhen. Chu kasei nom e.